Oke, assalamualaikum teman-teman. Kita akan nyurpi tempat ini teman-teman, yang katanya banyak-banyak pohon angker sini teman-teman. Gimana penampakannya ini? Yang katanya banyak penampakan teman-teman. Aduh. Kayak jurang dia teman-teman. Dan jangan lupa tekan tombol subscribe teman-teman, like, komen. Kita menyurpi tempat, mana tahu ada penampakannya juga teman-teman. Aduh. Di sini tempatnya juga menjanjikan kayaknya. Apa teman-teman? Putih-putih apa itu? Oh bukan, saya kira penampakan. Karena suatu rezeki mendapat penampakan teman-teman. Jangan serius-serius sekali. Cong, Ti, mana kalian? Ti, udah kok mulai merinding aku. Ti, itu dia bukan? Bukan juga. Oke, kita akan keliling lagi. Hai teman-teman. Ih, itu dia. Kita datangi. Ayo. Ti, apa sini sendiri Ti? Hilang. Kemana teman-teman? Loh, kemana? Udah dijemput. Siapa yang jemput? Kakak merah apa kakek biru? Nggak berani dia Kunti. Kunti nggak berani kuntinya. Kita dan kok lari. Jadi semangat teman-teman. Hilang dia, nggak nongol lagi nih. Nggak ada juga teman-teman. Kuntilanak. Mana teman-teman? Tadi sini nengkreng dia. Ti.
Kemana dia? Berani ngilang-ngilang gitu. Ti. Ti. Gak ada teman-teman. Tadi berdiri. Sebentar hilang. Terus di pohon coklat. Sebentar hilang. Gak ada teman-teman. Mana dia tadi ya? Udah ajak cerita kok malah ngilang. Sama nih kayak siapa nih, si pocong. Dia udah gatel nyari kakek biru sama kakek merah. Duda tuh kakeknya kan. Dua-dua punya anak satu. Oh, kuncinya emang gatal ini. Ti. Oke teman-teman, sambil nonton di like videonya ya. Like, comment, subscribe yang belum subscribe. Gak ada juga. Jadi gitulah teman-teman. Ada lagi nggak nih ya? Di PHP-in. Berarti cuma gitu doang. Untuk saudara-saudara, teman-teman maupun di mana berada, semoga sehat selalu. Tadi pertama di sini ya teman-teman ya. Habis itu ke pohon coklat. Berani ngilang-ngilang gitulah, namanya hantu. Udah ajak cerita nggak bisa. Nanti sekali bisa dibak cerita diam dia. Nggak mau ngomong gitu kayak entah apa. Kan enak. Cuman teman-teman. Apa itu? Kayak ada mata. Mulai merinding juga teman-teman karena sendirian. Semalam itu bisalah saudara kembar saya ikut. Saya belakangan ini sendirian terus petualangannya. Oke teman-teman, mungkin sampai situ aja, udah nggak ada lagi penampakannya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.